Inggih, Jero Mangku, kena-kena nggih. Cek, tolong Bapak Sony yang satu. Pedalem tiang, Jero Mangku. Tuni iring titiang ke Segara Ibi, keliring tiang ke Segara. Wih, antusias, semangat pengayah atur ayah. Jemah ampilan, tekan ampilan, begitu serius tekan kapak nyawang si ampilan. Dong sing Jero Mangku tiang ajak serati paling kal ngringgihang Ida Betara. Penenang Ida Betara niki, niki kal ngacel-ngacel ini. Pedas keto Jero Serati paling dari kain putih kuning. Tak bebas sampai putih kuning di ampilan pang ilang nyawang itu. Nah, astungkara mamargi becik. Astungkara, Mangku. Kedalan mamargi becik. Suba landasan keto mamargi menjadi ke Segara. Kira-kira jam 5.30. Jam 6 mara tekan Segara. Mau memulai landasan mabakti. Jam 6 pengacan ngemang-ngemang apa ada anak sali kaon. Bengong, ijang ningalin. Apa ada anak kaula ngaturang bakti, kesibak iman ini ngaturang bakti. Dong Jero Mangku nglendeng di pada wah, wah, ya, ya, kesibak ini iman. Ane besik ulah lebu. Ane pedalem tiang kan Jero Mangku. Sing ngidang ulah lebu. Tangan siki ngisi kleneng, ane siki ngisi bunga. Kanggoang, kanggoang, Jero Mangku. Kandi suud kaca legu sing kengken. Aget mangkon tiang sing gelem sehat kan jadi. Tapi luar biasa. Di odalan di Pura Dalem, aku tiang jempol pengurus duene. Ngitungang di odalan. Dalam sejarah sing taen den banjar setiap KK ngaba nyuh pikikih setiap prabungkul. Yang biasane ane suba biasa don naba doang papa. Jani nyuh mekikih naba peturu abungkul ajak 70 lah. Ini liun nyuh mekikih itu 70 liun nyuh mekikih limang kali dah sate. 70 kilo. Jang metakon kadi, panjang ya kalau nang biang Pak, kalau nang musim gitu ya. Ya kalau nang musim aja kan bisa maningin. Tapi aku yang jempol. Ide baru. Pang sing makelo ngayah. Makejang pragatang di jumah. Termasuk nyuh jani kikih di jumah. Kan sing perlu main ngaba kikihan. Sing perlu nenteng nyuh ngaba ngesan nyuh teka di pura, nyuh makikih pragat. Suba landasan keto, jani ben ada pesusuan katian sate. Pesusuan katian sate, jani sing perlu iraga ngae katian sate. Iya. Iya, iya. Ben malu. Gue yang tadi kalau nyuh makikih orang sih. Semua inisiatif para pengurus nih. Ah, jempol. Ya, ben masih liu pang sing kuangan paling kemo mai sate nungkaknya. Tuh ninggal cang uling tuni ini merah sih. Lebih baik lebih daripada kurang. Makanya yang tadi tagih nih khusus dulu antar seumur hidup. Kedua kelompok seumur hidup ya. Nah. Kemudian dia nepukin hampir duang palet, sing ketemu sareng Ida Dane. Nah, yang timbang segar aja ketemu. Tepuk tangan sareng Bapak Gisir. Ngaturang ayah. Suba duang odalan sing ngatur ayah. Jadi pesu cara dangap-dangap. Berat yang ada duang panen sampun ten pesu. Niki sampun pergina dangap-dangap. Nggih, tiang ampun, ampun adan. Ampun, Pak Tuayu. Ampun merasa bahagia ketemu sareng Ida Dane. Ndang ketemu sareng Ida Dane. Nen malu, ingat si ulin pidan si, coba lu masuk dua kali. Nah, dong dua sampai tamat, gak masuk sih dua. Matematika sih boleh, cuman. Maksud sih? Matematika sih boleh, Mas. Matematika kan paling gede ampun nol atau sing gede ampun nol. Di duri kelas paling seduri. Oke. Oh. Di nol matematika, sing ada dua. Bahasa Indonesia juga dong, Mas. Bahasa Indonesia nah dua. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Dia bahasa Indonesia malu dah. Bahasa Indonesia. Duaning titiang sareng nyaman titiang puniki. Sampun wénten iring-iring pentingan. Jangan, jangan. Inggih, nawegang titiang arta Dwagung. Dados akan pisan titiang nganteg buat sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Napi sing wénten sané jagi pausan Palungguh Cokor Déwa. Mangda titiang batas uning ring urusan-urusan Ratu Dwagung Wacana. Sayuwakti Ratu. Sakadi baos ati titiang ing kusir. Wiakti Palungguh Cokor Déwa ten prasida antuk titiang maosang. Indik kaluihan anggan Palungguh Cokor. Ridat. Bisa sukat Palungguh Cokor Déwa nang Ratu. Panjak druéné sami trepi. Kénten taler panegaran druéné. Gemah ripah loh jinawi. Asapunika kawéntenané Ratu Dwagung. Paman Kangsa. Paman. Iya, titiang Ratu Dwagung. Gusti Kene jani, rasa yang kita manah telah hukum. Iya, iya, Ratu Dwagung. Paman, ada penampilan paman maka dua. Né maka dina, subatin paman sing surut-surut, marep-marep kaping kelah, bebekas dini di puri Kauripan. Inggih, titiang Ratu Agung, titiang wantah parekan sahabat kalintang. Banget titiang lusur pangapura, Ratu Agung. Tapi mau, sing sananya paman, bos sanget lakar ngajung paukuran. Mapan ada jeling lawan di belah-belah, yén tau orang belah. Kadén paman masih ngelah. Gitu masih. Gitu masih jagat gelah diri di Kauripan. Posisi ada kan, sangkaning bakti paman, sangkaning bakti paling panjang gelah makasami. Ayo, ayo, sayuwakti Ratu Agung. Medaging, medaging sakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten Ratu Agung. Lian ring punika, wénten sané nyektakenang titiang majeng Cokor Déwa. Napi mawinan tata wedanan Cokor Déwa matiosan sakadi mangkin panggih titiang Ratu Agung. Nah, untuk suksmayang gelah petang. Walau Paman Gangsar, Paman Kencing. Ayo, Paman Gangsar. Ayo, Ratu Agung. Paman Gangsar. Ayo, titiang. Terima kasih, Paman Gangsar. Ayo, titiang Ratu Agung. Aduh, sementelah ngerauhin paman. Pang prasida pada tangkil ya jengklah. Sudah. Ada wicara di mula sarat kok tangkil tapi. Ayo, indik napi di Ratu Agung. Inggih, Palungguh Cokor Déwa, Bapak. Dumadak titiang sareng niki parekan Palungguh Cokor Déwa tatas uning. Durus, durus, Ratu Agung. Sejarah. Pak ini kami raga urip ini di jagat. Isi buka sastranya, akan kanti dadi wah utama juga. Nami tadi mantan tumula lawasnya saking sengsara, maka sarani suba karma iraga utama dadi wong. Kalau paman apa kesemana? Tapi mana bodoh sih nawang. Dadi sang urip ini di jagat. Mula tuara ada lunas ini dadi manusia. Mapaning manusia, membekel ada mandang sri permana, sampai bayu jalan. Inggih, wantah sayuwakti pisan Ratu Agung. Inggih, patut pisan. Bapak tuara manusia, dia prasida lakar mapitulung apa di pada. Boleh kemarin, sebagai pengalaman hidup, mati total. Wanti-wanti melarapan pejalan Dharma, pejalan daerah. Nah, yang prasida, telah butuh masih paman, nyalanya ada madan, pejalan rahayu, sinah boh, kembang. Wantah patut pisan Ratu Agung. Dumugi para panjak sareng sami tatas uning. Napi sané Palungguh Cokor Déwa wacanang sané wau. Ratu Agung. Dados manusa maurip ring jagaté sampun janten bénjangan jagi pacang Lakus, jagi ja pang wani ka dunia loka. Napi jagi bekelang Palungguh Cokor Déwa? Wantah pikayun becik utawi pamargi laksana becik wénten ring jagat puniki. Oh, napi jagi ngenter Cokor Déwa jagi jujur sami mariang dunia loka. Tuah saja ya, Paman. Sangkaning iraga maurip né jani. Melah-melah iraga mapineh. Melah-melah malaksana. Apa buin iraga idup pacang liu. Ada nyama braya, ada semeton. Iraga semeton. Manyama braya, pang ada ngajak gedung suka duka mantuan. Wah, bisa kalau Ratu Agung becik sekali Palungguh Cokor Déwa sané wacana Palungguh. Saling asih, saling asuh. Iraga mabraya ajak makejang. Krana iraga maurip né sing ada lén, iraga. Tuah bin mani, iraga sing nu maurip di jagaté, apang irayang nyujur ané madan swarga. Tuah bener saja ke Paman. Sampai mau namai malu, Pak. Iya, dulu, dulu, Ratu Agung. Di saja. Ini kerjaan jagat kauripan. Ledang saja kayun. Kéwala buka jani. Sing prasida ngelah lakar. Tekeban kénkén sebet kayun-kayun. Saiki asa ampura titiang Ratu Agung. Yén dados titiang parekan Palungguh Cokor Déwa tatas uning. Inggih napi sané suksma kayun Palungguh Cokor Déwa. Urusan-urusan Ratu Agung. Napi mawinan Cokor Déwa sané ngawinang susur sing kayun. Durus Cokor Déwa. Mesti saja buka bebaos kepada panglingsir, Pak. Suka duka, sing sida lakar bebaos. Paman kadén suba rauh. Ida tadi nika Ratu Agung. Pasti telah suba menggunakan. Tadi rasa limang kitab suba berapi, Pak. Sampai walau. Tiba mengenai jari konten kami rasa telah presiden mengarah. Yén kéné inggih punika sayuwakti sakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi mangkin Palungguh Cokor Déwa madué pikayunan. Inggih urusan, urusan Ratu Agung. Sané sanget kan ikhlas jagat. Jagat gelah kawekas paman. Kénkén genep kawéntenan jagat gelah. Yén ikhlas presiden lakar kebenaran putih. Ayo, abdi Ratu Agung. Kabutuh jagat gelah. Yén wénten-wénten Ida Déwa Agung Istri, kawedarang sané wasa putra. Bénjangan sira sané jagi ngentosin inggih Cokor Déwa, Cokor Déwa. Déwa Agung, énten taler manut ring kecaping sastra. Sang maurip patut mawedarang sané mawasta sentana. Yén énten mrasidayang ngutuang sané mawasta sentana, sapunapi atuh apang prasida madué sentana. Paman Gangsar, kita masih Paman. Inggih titiang Ratu Agung. Makan, makan pejalan hidup pada. Ejang. Inggih, sayuwakti pisan Ratu Agung. Aduh, Jen. Bulan kena gelah lakar meliburan mana? Ngiring. Ini aja paman ngiring apa makin gelah kebun tengah paman. Inggih, Ratu Agung. Inggih, titiang watak saya dengan Ratu Agung. Ayo gelah lakar memborong suku ke tengah yuana. Yén boleh aja paman ngiring. Ngiring apa makin gelah. Inggih, inggih, inggih. Paman ini jadi gelah suku ada madan marabian. Iringan gelah pamit kelawan Ida Adi. Inggih Ratu Agung, titiang wantah iring Ratu Agung. Inggih Ratu Agung. Sedurung Cokor Déwa jagi muak margi mrika ring Déwana. Pinih becik Cokor Déwa. Ring ari patut ring ari. Dua benar itu, Cokor Paman. Ya, jadi, Pak Cokor ngalang tengah. Lan, iringan gelah kebun. Saiki urusan-urusan mamargi Ratu Agung, titiang wantah iring. Pangaruan mriki ring Puri Kuripan. Ngiringang dengan Madya Sita Ratu. Angob saja tiang ngaé Palungguh Cokor I Déwa. Ritatkala medal adi mangkin, tiang jagamayang, tiang mrika ring swargaloka. Kadi Bidadari Supraba anggon Palungguh Cokor I Déwa. Patut Agung Istri. Ini tengahin nah. Ratu Agung Istri, semeng Palungguh Taman Palungguh Cokor I Déwa, i bunga sami pada kembang, anu kangin putih, mapunduh keturut putih, kéto mangkin selem saja kaja, mapunduh keturut selem, Ratu Agung Istri. Tuah saja yang kami, kéto mangkin ané kauh, mapunduh keturut kuning, kéto mangkin ané kauh, mapunduh keturut barak, kéto mangkin ané kauh, maca warna padan. Ané jani, papa duitan, siodayan ring Kahyangan Dalem, apa ngaga ngetrok makayas, rasa ngetrok ayah. Ané jani, lantur roh gelas sekali di bibi. Ratu Agung Istri, puniki titiang sampun kapolih sekar, durusang Ratu Cokor I Déwa, Ratu Palungguh Cokor I Déwa mapayas, Ratu Agung Istri. Tapi, durusang payas sing jelas jadi bibi. Ratu Agung Istri, ayu pisan Palungguh Cokor I Déwa, durusang mapayas Ratu Agung Istri. Dan bibi pesanget ngacum anaké buka gelah, jelék lawan melah, pasti bibi ané ngelahang bibi. Tadi sing colok-colok pelanggarannya. Adi. Adi, tiang Satyawati Déwa. Mirib ring tuni suba Déwa ada dini tamanan. Adi. Beli mireng unduk maseselan Déwa menék malu. Kéngkén sebet Déwané beli masih ngrasayang. Sakéwala, kanyenta sanget seselan. Mapan pajalan idup tadan. Yén nawang mani puang, Suéca Ida Hyang Prama Kawi. Prasida iraga ngamedalang putra. Kadi baos Cokor I Déwa. Kantos mangkin Cokor I Déwa durung madué sané mawasta putra. Dumugi bénjang pungkur, asung Ida Sang Hyang Widi Wasa, prasida Déwa madué putra. Agung. Kadi, ada ané jani semeng beli ngrauhin Déwa. Sujatiné, ada ané sarat baosang beli kapining Déwa. Napi nika? Adi. Né jani, kayun beliné lakar ngliburang manah. Maboros kema ka tengahing wana. Iringang ben parekan beli, gangsar kéto masih dija, men kénkén adi. Nah, Beli Agung, cening kéto, kéto beli Beli Agung. Langkung durusang Beli Agung ngliburang manah. Titiang mriki tuah satia ngantosan Beli Agung. Kema ja Déwa Purian. Beli lakar mapamit kema ka tengahing wana. Inggih, Ratu Déwa Agung. Titiang mapamit. Ibu Sari? Sing dadi kéto ya, Paman. Paman, Paman, irikan lah. Né jani bang Bibi Sari nglakar ngiringang adin gelah. Bibi Sari, melah ngiringang adin gelah. Oke. Paman. Jani Paman suba gelah mapamit nglawan I Adi. Jani suba prasida ledang kayun gelah lakar mamargi. Nah, tentu sangat tangan. Jani, pang sing ngalah tengah. Lah, tinggal pamargi. Gimana? Termasuk sukses adané beli. Sukses dalam artian ngurus kurenan, ngurus panak. Aduh, dong Déwa Ratu. Mangkéné semeton titiang mana ya? Cantik-cantik nih. Buku udah sebelum beli skincare nih. Ulian maburuh nih. Wéh, mana beda? Mana diketet dah. Tapi kéto. Ya, ini paling bagus lah. Seka gamelan titiang, uling ditu, banyak jauh gamel. Tapi kéto, kadang-kadang beda, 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 jangan lagi lagu ngatur ayah. Aduh, ragan aja ngantuk. Waduh. Ragan aja ngantuk. Tulen ini ngatur ayah. Hei, Kang Wan. Sunardi, di Bali Indah né luar biasa. Né mara cenik né moné né pang ngigel, yén sing pang ngigel, aduh. Mémé tiang ngatur ayam né. Ada ngigel ya né, dia langsung ketuyu kan. Eh, ngigel, ngigel, ngigel. Aku Rejang Sari, Rejang Déwa, Rejang Renteng, selah. Banyak ngomong. Banyak ngomong, masih. Sesak, sesak deh. Swastiastu, Jero Mangku. Jero Mangku. Swastiastu, tukang gambar. Swastiastu, Jero. Swastiastu, Haji. Mau ada bonus ya, mungkin gamelannya. Bokang peno nasi bungkus. Kopi pang giling. Ini jelek ya, sing nyangan raya ya. Mani pang di dalem malu nyak, bin ngorang takonin, bin pang di pusah malu nyak. Jelek nih, oi. Mani jadi kayangan 2 kilo ya. Woi, kalian enak. Kumis sing isi. Tapi ini ada. Aman. Aman terkendali. Beli kontrol lah. Bisa pakai jamu bunyi. Angkat ya. Swastiastu deh. Pak Agung nelpon. Wah, ada ya, gitu ya. Karena Pak Agung nu di suka di umurnya gitu. Gitu caranya handphone timpang, nelpon, Swastiastu gitu. Yang istri tetangga nelpon. Ada yang malu. Eh, polsek nelpon, Cang. Swastiastu. Swastiastu, Komandan. Gitu ya. Polsek nelpon. Timpal nelpon. Wangkut, maju. Gaspol. Gusti Ayu, wénten napi niki ngajak niki di men. Anjir, bawahnya asal lemah ini. Bawahnya asal nih. Asal semangka nih. Ada mah orang 10 semangka nih. Saya lagi ada nih, kopek. Padahal itu kopek. Ini main nih, udah nih, main. Padahal itu kopek. Eh, masalah putih yang saja putih. Kan putih kéné, oh, ayam nih. Kondang, cuma bulan tiga dina, dia kena ayam, Paman. Mau kapan mau ya? Enggak, Paman. Ayah, malu nih, gitu ya. Ayah, ayah, Paman, Paman, ayah. Nah, ya, ada di sana, Pak, malu, kasih rame jadi, nah. Satu lagi nyai né. Kelas 12, sepatu jahitan. Nah, Paman takut malu. Luluran gelah, Paman. Melulur, melulur. Nah, jangan apa menangannya gagah, Paman. Oh, menangannya gagah tuh jelek, ya, lo. Jangan yang Paman. Ah, bukan tenang, kok. Tapi pas pada pingin ke Paman keplak, gua pasti jantung aku guna-guna mau keplak, Paman. Wah, Paman, dublak, dublak, ya. Nah, itu jadi yang nanti kuning, Paman. Aduh. Ini satu Paman, Paman, Paman. Bagus sih, Paman. Ayo, bagus, Paman. Nah, iya, nah, Paman, iya, iya. Ya, tiang nama kena nganten, tiang. Ini tiang punya suba, bekas masa suba jadi tiang. Saya tiang memang kalau jodoh. Kecil ayu, Déwa. Duh, Déwa Semangsan. Jani Déwa sudah melakukannya. Namanya pantas dalam pertandingan lagi. Ya, tapi nak, gede kok bekas tiang, tiang. Ini mau duit tiang semua meleleh ke tiang, konten ke tiang, Mas. Ngalih truna, ngalih jodoh, tiang, nanti tiang, tiang. Duh, Déwa Semangsan, betul-betul. Pasti terkabul, Déwa, betul. Rambut berjalan. Lah, lah, betul. Aku, Déwa, ya, teman-teman. dadi pesakian ring Ngajak derek, wangsit ekonomi raga. Titiang. Kénkén beli, ba dengél buin tiang beli. Takonang itu namanya, takonang. Beli. Tiang maan pilihan beli. Pilihan fashion show. Kirim ke Papua beli. Oh. Yang nyai mengirim ke Papua, gue jelasin. Kéngkénang jani beli, antah yang ke Palu beli, bakal besedot lemah yang beli. Wéh, di Papua jelema keriting-keriting, biar sing nyai mapayas. Lan kéto kan pasti menang tuh yang beli. Nah, alih ané di luar ke Cina, ikan lawan ke Kolombia aja ke Papua. Apa nih? Men kéngkénang kemu yang maan pilihan beli. Apa yang kebegitu Papua merdeka tembak nasinya bani? Mi, mi, misi tembak sih anak. Mi, mi, kéngkén beli, beli semuka kan beli, beli, aduh. Aduh. Duh. Padahal punya urang mas anu nih. Ternyata dia mengacau lah dia. Ini melulu lah masih ketaruhan kacamata dia aja orang. Kacamata. Les. Lesang. Oh, Pak. Sing, sing ngeles. Dasar nyai kurang manja. Kacamata itu mau kelesang. Nah, kelesang. Oh, yang nyai itu cuma itu masih nyai masih tinggi. Mi, keles bedidi, mau kéngkénang, Mi. Dia masih mau keles gamelannya, sing. Oh. Kéngkénang ya, pedang lato-latoan beli, suba layu. Ujang tiang lah panas. Bilang petang usut cek sekato layu. Kéngkénang tiang sing ngambil ke pesagu. Sebenarnya sing layu, tapi titik pusat itu terlalu jauh. Kue itu panci gedé, kemudian gue juga. Ayo. Makanya, kayak pepediin medal, pepediin, malu liu man gabah. Nanti sampai gabah dibeli molas kampil. Usap tiang beli, saben milah tiang ngejang gabah dini ditu. Usap ngejang gabah tiang ben molas kampil bekutang beli. Nah, suba tengah ini, bang sing anu yang beli suba, suba apa, apa yang ada? Ini beli, beli buah bangkiang nasi beli. Nasi. Bawang lagi sambal serong beli, sing mati yang masak. Ya, sambal serong lu, asal buat nyai, nyai. Berdasarkan tresna, nyai, nyai, jam, jam. Jam, jam. Wih, saja. Orangnya sambal serong mesti dicelek. Dicelek tekan nih. Tekan, tekan, celek. Celek, celek, celek. Ayo, cara di jodoh. Ada viral-viral begini mesti. Oke, viral-viral nih. Di YouTube, YouTube tuh. Kawan apa ya? Ya, aduh. Oh, kayak kabiar tuh. Oh. Kabiar, cukup mie mesti walu, mie mesti walu. Mesti bawa mau korek, abang. Oh, abang. Ya dong, Bang, kan yang ada dong, nanti, Bang, Bang, Bang. Oh, mantap, mantap. Tapi orang. Dan, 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 dan. Mana biar, biar, biar. 2000 kepinjam sebentar. Ya, Bu. Harus yakin, dan ini berat buat, buat. Nah, ini jadi. Yo. Suba makelo, iraga sing ngelah panah. Boilahan nunas kuasa, Mangku Otong pun nunas kuasa, Kang Nyai Mangku Rumah, Mangku sing dadi, tidak sing dadi. Maka jadi yang berhubungan dengan yang awal-awal. Jadi coba saja, dan cobain lagi dalam buku. Eh, beli, mama ada coba saja, Mas. Lah, ada tinggi kok, boleh, beli. Nah, tes jajan beli, beli, suwe nyak kencang, beli. Nah, coba, coba. Tapi mana sampai apa sih, Jok? Di tengah alas aja. Pecruet, aku dingeh munyin bojog, munyin akis. Cang sing akis dingeh cang pecruet. Né dingeh cang pecruet. Kecek di alas, aduh, né aku jadi. Paman, ayo, kita jalan. Jani mapan suba ada di tengah alas. Nang masih. Munyin kayu gedé tegeh. Pasti kan itu liu ada kedis. Kayu api, Ratu Agung. Kayu api, Ratu Agung. Ada, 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 ada. Ini siapa yang kenapa? Kenapa ini, Kak? Ada siapa tuh, Paman? Kecak, kecak. Besiang, mana Déwa Agung besiang? Bang satu kali tembak langsung kena. Jadi, Paman malu. Aji, biar dia malu, anu. Aja. Jadi yang mana, Déwa Agung? Udah, Paman malu. Élingang kéngkén tunggalan Paman mana. Sir, ajain caran manah, Sir. Mati sing bisa. Kéngkén caran manah kedis, Déwa Agung. Pang nawang pada caran manah kedis. Nah, jadi, ini jadi ngajarin aja arah dua puluh. Lénak sing manah kedis biasanya, Mas. Manah apa pun. Panas marah biasa. Nah, jangan, Bang, contoh kalau arah dua puluh, contoh, Bang. Arah dua puluh, sing kéné iki lingsir, Bang Daniel. Ratu Tata Suni. Ayo, ayo. Sir, adi adu yuyu, betul. Ini, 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 ini. Sir. Ini. Mirip, mirip. Sir. Adinya kau bareng cara pakai pentol di peniti siring dong. Ini takutnya jadi orang sakit nyamuk. Paman. Ayo, Agung. Agung. Sajian saja gelah buka jani. Ayo. Tengah alas, kéwala, ada nak istri di selapan-selapan. Iki sampun. Iya, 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 Agung. Sakene dulu, Agung. Sira uning yén wénten yén jatman éten dan pacapan Palungguh Cokor Déwa. Patut saja, Paman. Kéwala jadi paling melah. Takoni. Yén sudah kenalan istri kuwi. Ayo, Palungguh Cokor Déwa. Eh, dangap-dangap, main, cai. Apa ada yang cai mesti kalah? Wéh, jangan Gusti Ngurah, cowok dua. Oh, punya. Ini dua tuh. Ini dua tuh. Oh, cuma ngawak. Ngawak, ngawak. Bang, kira-kira dia. Lir, yang pas itu kok, Pak. Masih cap, ya. Ané ngadeg orang bojog, boyo. Orang tengah-tengah boyo. Bagus. Pakai ini dulu, Bagus. Ratu Agung. Yatno-yatno Palungguh Cokor Déwa. Apa alih saya main nih? Oh, Gusti Ayu nih. Gusti. Oh, Gusti Ayu nih. Bro. Itu kok Gusti Ayu. Mapan panggihin di jero di tengah ruang. Sampun sira jero puniki. Tiang madan Ambarwati. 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 Saking napi jero puniki? Dados wangen saja jero. Ada di Bekriking pang kudo kadén. Tiang nami Lali. Dir. Main banci. Bodak, bodak. Ya, bodak, bodak. Nah, apa ya, Pak? Sing kayu. Belum kerasa, belum beli buat nopo. Titiang nénten wénten sios, Radén Jaya Kumara, mawit saking Puri Kauripan. Inggih, punya sakti. Paman, ayo, kita Ratu Agung. Ratu Agung. Jadi, Bapak tetujon Raja Rata Boros. Jadi, langsung juga pengantin vaksin ini, Pak Ketua. Ah, ini, kita belum betul berdua, ya, dulu, Pak. Jero, jero anak istri. Nih, mangkin, titiang pacang mapamit, nih. Nggih. Ada masalah. Sapunapi Ratu Prabu, dados titiang sampun nikah Palungguh Cokor Déwa, ya, ya, ya. Sakéwanten Palungguh Cokor Déwa nénten mirengang. Loh, apa? Ya, titiang ada apa? Bisa ini, Pak, bisa ini, Paman. Pada. Pur. Banjir anu kéngkén cara Paman, cara patuh. Sampun linglung niki. Pada. Né bukan guna-guna né. Selaku, Paman. Éling-élingan. Élingan Arga Cokor Déwa Ratu Agung. Palungguh Cokor Déwa sampun kena jegég. Pemuda Palungguh Cokor Déwa. Udah paling. Tadi kerungsang kéné. Nanti kan. Dua saya malu gelah ngerasa. Iringan gelah ke tengen wanu. Nang ujang di swarga loka suba saget tangan Paman. Ratu Agung. Iki boya jeneng swarga loka puniki ring Kalian Agung. Paman, yén sing di swarga loka, kapan ada bidadari nila tama, Paman? Punika boya bidadari lho, Agung. Iki sampun penghuni sané wénten ring bunga-bunga niki, Agung. Wah, bahaya niki. Eh, bahaya, Agung. Paman, nang liwate. Agung. Paman, nang liwate. Yén nemoné téh, kenyemné manis kumu madu, langsung panjang. Ora arep jegég. Nawegang titiang Ratu Agung. Telepon ngasih kanti. Ya, silakan Palungguh Cokor Déwa. Nénten wanah-wanah. Tapi dekat Palungguh Cokor Déwa, manjang Palungguh Cokor Déwa, éling-élingan, Ratu Agung. Adi, kita coba beli kafe ini dulu. Mapan. Né jani, coba rasa kesinggih. Apa beli ngataran tiang? Né jani, patut dah. Iringan beli ke pura ini beli ya. Nggih. Tapi sebelum itu, tadi tiang mengejar untuk pakai hujan. Dewa bisa mengejar gitu. Nah, coba deh, sebelumnya nawangnya. Nah, kita lautan. Yang presiden dulu, yang kita dewa lautan. Ratu Agung, yén kénten titiang Palungguh Cokor Déwa, titiang parekan, titiang jagi numunan niku pamit, titiang nénten nyarengin Palungguh Cokor Déwa. Paman Gangsar, kita masih paman ngisik. Iya, titiang Ratu. Yén mula paman, mula sing nu, presiden ngirengan parukan, oh, kuda gelah, mekar paman. Iya, suba ada ring Ratu. Pemuda ada paman, Pin. Iya, titiang tangan wong suruh pangampura, titiang bekas paman pamit, Pin. Sir, ya, Sir, pamit. Eh, lupa. Apa, apa dia main tu? Dewa lakar mengiring kita. Jadi, jadi kan tulisan Dewa. Jadi, batang. Yang hujan turun lagi, kita payung hitam, kita berlindung. Basah tubuh ini, basah jiwa ini, di saat kita berdua di sini. Ya, nemonen téh belah suara ni Dewa. Coba lagi. Di jani pang saja mabesikan beli kawan kelawan ni Dewa. Jadilah iringan beli ke puri Dewa, gelah beli ya. Lan beli. Iringan beli ke Kauripan. Lan. Kuwi nanging ngawegang titiang Ratu Déwa. Titiang muari sareng paman titiang itu. Katulung sareng atas Palungguh Cokor Déwa. Lari titiang muari Ratu Ayu. Ratu Ayu, ampurayang titiang. Tan prasida titiang ngiring Rakan Palungguh Cokor Déwa rauh kari mangkin. Rakan Palungguh Cokor Déwa kari kantun ring tengah wana, kacunduk sareng anak istri, tan prasida antuk titiang. Cokor. Rakan Cokor Déwa sampun kacantol sareng. Saé sawiakti Ratu Agung sakadi baos Paman Lingsir, titiang dados parekan Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida kanembahan Palungguh Cokor Déwa. Ampurayang titiang Ratu Agung. Ampurayang titiang Ratu Agung. Palungguh Cokor Déwa becik-becikang maksud pikayunan. Ratu Déwa Ayu. Sané mangkin pinih becik jantos nuntun pangrauh rakan Palungguh. Kéto mangkin Nyai Bibi Sari. Lan antosang Ida Déwa Agung. Tunggu kiasung kerta Ida Sang Hyang Widi. Pang rahayu Ida Déwa Agung. Mai mawali ka puri. Ngiring-ngiring jantos-jantos sang nuwun. Aduh. Nang ini wong kedengaran. Suba limang tiban, jaga merabian, gawana. Tekan kejani, kondén prasida merawan putra. Aduh, aku sangat jeges. Boleh bumi penjarakan. Ini prasida lakar nampi pemuda. Ratu Déwa Agung, ampurayang titiang parekan Cokor Déwa. Alon-alon, dumun matur pikayun. Puniki harin Palungguh Cokor Déwa sané wénten iriki ring puri Kabupaten Ratu Agung. Élingang pisan nuwun Ratu Déwa Agung. Niki harin Palungguh Cokor Déwa sané sah, sané sampun dados alat rabi Ratu Déwa Agung. Jadi gini, Mas. Siap saja, Mas. Yang mulai kayak sejuta, mungkin aja. Bos yang tadi tambahin. Kayak segitu, Cak Barong masih Ratu Agung sangat yang luncur pangampura. Yén Palungguh Cokor Déwa tetep kekeh ngajeng kainan Palungguh Cokor Déwa, titiang sareng ing bangsa titiang jadi pacang bungsu pamit saking puri mriki. Inggih, titiang bungsu pamit, Ratu Agung. Jadi dia tuh salah satu. Apa juga ada kulit lebih kena masih ada di sini. Jadi, upakara penerapan itu. Jadi, dengan itu pria. Adi ada nak luh di pinggir lengkong. Loh. Mai, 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 mai. Dadi luh di tegal. Bapa dini luh kono nyelengko aja di tiang. Nak kéngkén luh dalam luh. Ya. Oh, I Déwa ketulung kén raman luh kéto. Nah, mai-mai dini ngoyong malu masanan, malu dabdabang bayu. Aduh, kéné ada nak jegég kéné jeg nyelempon di tengah alas, aduh. Duh. dadi nak tiang Sang Hyang Amerta nasi séwa ngalih. Jangan bicara sekotak-kotak. Cerai kali lu. Pulangkan saja aku pada ibuku. Apa, jatuh? Atau buyutku. Sing bani orang ayah, ayahnya bilang. Buyut orang. Kau pinjam aku. Aduh. Di depan nanti. Wow, wow. Bawa, bawa, bawa. Bilang, bilang, bilang. Baik, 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 baik. Ada apa, Pak? Inap ya, inap ya. Ah, don, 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 don. Cemburu dadi, tapi sing dadi cemburu buta. Matakon malu, yén bo ada bukti. Mara yén cemburu kena luung, artiné lo cinta kén beli, gitu. Cemburu lamun matakon malu kénkén ulu nyén né, gitu, nak benyo jam ulama tinggal nyemplung. Pecah kan nyemplung. Nah, gitu, nah, dap-dap payu. Ini jero raksasa, kéweh nglakukan yang ganti, nah, ini. Ayo, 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 ayo. Nah, ini. Busan beli, buku nang apa di Tegal. Nepuin nak lo né, nak sing né, nyelempon, nak ini gede. Buah nepuak isi semut. Bagusan beli gitu. Nawang. Oh, nak ini nawang beli sing nawang sing man matakon ini, belum takon ini. Oh, bisa awang matakon. Jero, jero anak. Titiang puniki ring wana. Titiang anak katundung Ida Déwa Agung Putra. Loh, loh, kéné, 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 salah apa nya? Titiang Raksya Sanjiwati. Titiang anak katundung Ida Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung Putra. Sampun kena guna-guna ring Déwa Madawati. Tapi né lo, né udah serius asal né. Né suba sayur, né udah panas. Ya kan, di kono alam aja malu. Aduh. Oh, sayur manis itu, ya, takon ini, apa, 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 apa.